Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu. Wak lagek tinggal ibu deh. Betapa malang nasibku semenjak uang tak ada di saku. Dari topik. Bulek emang. Tolu batu gua. Weweknyo. Kok tolu nyo pocah ko. Kok batu kaki awak pocah nyo. Aku yakin ni ajaib ko. Kalau batu bulek dah tolu dek ko dia. Oi, lalu. Oh, biaso kalau kecek urang kato tuo-tuo dulu ah. Asa mandapek barang antik dalam imbo, tuo jalan padi tompo. Kayo cek gilo cek. Yo kok lai kayo kok gilo. Ndak barani den. Ndak barani den buah. Tapi den ado pirasat. Antah barang tadi baguno dan tidak. Dak ka den ambo ko dapek kawan ambo kayo deh. Sedangkan den dapek dulu. Dak ka den ambo. Iyo bubakan deh di rumah. Itu kau je urang baliak mandi deh. Oh no. Yalah. Oh, batu tadi. Anu, wik je lai. Ko batu-batu suatu pirasat ko. Harus den ambo lai ko. Nak ka nagori kita ni mah. Hai anak muda, timolah batu ko dek anak muda. Pagunoanlah dek ateh nan elok, karena batu ko adalah batu ajaib. Pagunokanlah untuk manolong urang. Tapi bilo tapakai dek urang nan baniaik buruak, akan sansaro lah inyo. Ingek pasan tu mo anak muda, jan sampai dapek dek urang nan baniaik buruak, dan imokkanlah batu tu dek anak muda. Pi den batu tadi. Oh, siko je. Tadi wanggek magiah den. Oh, iyo, iyo, iyo. Kadang kecek ko kawan, sudah lah ado batu dapek ko, ah. Oh no. Ka dicubo batu ko. Batu ko idak ko. Atau nyo kicuah sadak gaek deh. Dalam mimpi deh. Iyo leh. Dah lah, pacubo dah, dah lah. Bang. Oi, konco lamo. Apo? Apo, Bang? Apo moko? Jan kasok. Jan kasok, lah lupo. Sosek. Jan sosek. Den ado apo kini carito kalian, dek? Apo dah? Den jamin ko. Nah. Kalian pas sepatu ado. Pas sepatu? Yo. Aduh. Pokoknyo ado lah. Sepatu bapo tu? Pokoknyo apo nan suruah kalian namuah lah ko, nah. Liek kalau ko. Wah, ko ado cubo ko pong cek ko ah. Kini pong nan suruah. Tutuik pintu tu ah. Indak. Iyo, dak buliah. Ang, tutuik pintu. Indak, yang Lain eh. Mereko kaleng ko ah. Katuju den ah. Cak Honda ko mau bali, ha, banyak. Andak kalau kau bali Honda, Honda banyak rumah tu nah. Tutuik pintu, Pong. Yo, ayo, ayo, kau kira. Abang, apo tu, Bang, Bang? Tutuik pintu. Ang buka. Yo, yo. Ujul dembo tang. Nombor nak tu ni. Tutuik buka badu. Koyo. Ngapo awak goyong? Cak tukak dari tu, apo ka masuak dek ko? Oi! Mangapo? Cuang tu ko. Dia nak masuak mah. Eh, dak bewak dek rumah. Nak masuak. Masuak, Yong. Masuak, Yong. Lah gilo kiro, Bang. Dak ado kojo dia ni. Gilo jang tu, jang. Iyo. Iyo, gilo ni. Stres tu. Iyo, tu. Oh, tu tegak-tegak kayaknya. Gilo sorang lai, golak eh. Oi. Gok gilo tu dia. Samo dah, Tan. Ha? Panjang carito. Eh, panjang tu, panjang carito ya, Cik Yong. Gilo lah, arak. Ko ni katigo nah. Ah, yalah gawat tu. Kone je lah. Eh, dak kone dah. Tu dak apo, Tan? Oh, ni tu. Itulah kau jual inyo tu nah, dek, manyuruah tu. Ah, tanyolah apo suruah dek urang ni. Apo dek suruah ya? Ni apo dek suruah ya? Kamari ya? Ndak, cak, dan lah siapa nyo? Kalau manuruik dalam ngomong, ndak je, dah suruah, ndak je. Atau manuruik dan kalau misal buek dah tu dah. Kami kah? Iya. Kami po pantang ni suruah-suruah tu nah. Preman tu. Kok preman godang tu dia. Ah. Lah itu habis cipak ni pintu tu dia mah. Eh, cubo dulu, eh. Ah, cubo lah kawan kau, yo. Aku ah, aku ah. Ah. Kecil dah. Kau? Eh, dak kau, cubo kecil, eh. Apo lo cubo kecilnyo? Inyo sorang awak baduo preman le, cek neh. Iyo. Eh, dak obeh awak preman neh, deh, deh. Ah, lawan, Jong. Pacik, pacik. Apo dek? Apo dek, musang, Jong? Pacik je. Pacik, den. Den, musang linak mun cocik deh. Pacik lah, kuah. Eh, iko preman, kau mah preman, dak kamu cocik. Cuak. Awak lai suruah mak kawan aja lah liak bongak tek kawan suruah pilih tak mau sama kawan aja. Alum lai, koi. Puak, pacik, puak, pacik. Eh, yo mah. Pacik, pacik, den. Aku ah. Aku ah. Stop. Lah, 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 lah. Lah. Demak mukti itu kalian preman je kalian. Atu ngapo mi lai? Eh, duduak lu, duduak. Duduak tu lalu. Ah, duduak lai. Yo, yo, arok gua kira. Bisa dah jadi rajo dak kena. Bang, ado lubang situ, Bang, ah. Di mano, Bang, ah? Tu di situ, ah. Weh, dak leh, Bang. Gawat dah. Tuk. Tuk. Allah. Itu. Batu ajaib tu nah. Batu ajaib tu nah. Ah. Apo tu kau jual ni? Di lua aku ni. Eh, dek batu mak tadi awak nyo kojo neh. Hah? Kojo nak dek batu tadi. Iyo tu ngapo deh? Tak ko asie ko, ko juo tadi. Oh, dak, Mak Pi, ko cari. Mangapo siko duduak, Yong? Ko lah diulah urang tadi, Yong. Ko tangah jalan duduak lah. Ai lah gawat, Yong. Mulo peken, ka peken tadi, apo suruah duduak urang tadi. Ko ulah urang tadi mah. Preman ni cewek awak ni. Tu lah kojo ni, kawan. Itulah tapi dah. Itu batu ajaib tu memang. Ndak, Pi, ndeh. Ado batu pak nan tu nimbek lobang nyo, kojok lobang nan dia. Nimbek lobang dah. Apo dah batu tu sampan? Deh, dak pe kecil nang dia. Itu pe mason uang kena. Dah batu tadi. Tu awak ni kojok. Ah, tu, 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 orang kira nang ah. Tu ni. Alah, tu jangan.